me up from the key, from the on the key highway, every sea I see that I shall. Oh, Jesus, yes, I see it, I
Hallelujah. Oh Lord. Hallelujah. Oh Jesus. Oh yes, Lord. It is because of you, Jesus. Oh Jesus. It is all because of you, Lord. Father, we worship you. Father, we bless your name. We lift your name on high. Oh yes, oh Lord, have your way. We welcome the Spirit of the living God. In Jesus' name, we have prayed.
Greet your neighbor and say, neighbor. Welcome to the house of the Lord. Welcome to the house of the Lord. This Monday, ngoba sisagqitha abakwaziyo ni-stand cap esovela phakathi akuchingane just for prayer concluding. Hallelujah. Asihlala by 10 minutes phaya. Ngibonisa my mother Apostle Ikuto. Ngibonisa unkosikazi wami omhle. I greet the fathers, the mothers, the sons and daughters in the name of Jesus. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve, Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy.
chapter 18, verse 36. Lord, Revelation chapter 17 verse 14. Funda. What is Kilelo chapter 17 verse 14. I greet the Holy Spirit. May you just clap hands for my King. We love you, Holy Spirit. Bless your name. Bless your name. Funda le mama kesha sinale hour. Revelation chapter 17 verse 14. Incwadi yesikhilelo chapter 17 verse 14. This will make war with the Lamb, and the Lamb will overcome them, for he is Lord of lords and King of kings, and those who are with him are called faithful. Say faithful. Faithful. Chosen. Say chosen. Incwadi yesikhilelo 17 verse 14. Yes. Aba bayakwenza imfazwe lembali. It is as if the prophetic word is being released by a person who is watching the events taking place. And he points to a certain group. Amen. And he says, these people, Amen. along with these kings, Jesus. they will make war against Jesus. Amen. They will choose to fight against the Lamb. Oh, Jesus. Uthi aba bantu ningalibali bale ncwadi this is prophetho sento ezokwenzeka ekugqibeleni. Amen. Ngoba uze siqonde into eyenzeka eqaleni, sometimes you must get a glimpse of the end. Singakhonzi kanti ekugqibeleni sizokwehlulwa manje. Uyanceda sikhile isibhalo sibonisana. But elibhalo esilithethileyo ekugqibeleni lizophelela. Amen. Aba bayakwenza imfazwe nemvana. Imvana iyakubeyisa. Uthetha ngabantu abalapha emhlabeni. Ethi iBhayibhile inhliziyo zabo are controlled by the spirit that controls the children of disobedience. Amen. Which means sihamba apha emhlabeni sinamehlo amabili sinomlomo kodwa spiritually
asifani ngenxa ye-kingdoms. Uthi khona abantu abafana nawe ekugqibeleni they will fight against the Lamb and he is chosen. Imvana iyakubeyisa. But the promise is ingakaqali le war ekuthethwa ngayo. Noba zi-sophisticated kanjani ii-weapons zabo, the promise is the King Jesus will win the fight. But umakhelwane, I am on the winning side. Uthi kunabantu who will gather with the kings of the earth. And these kings will yield their strength to the dragon. And they will decide to fight against Jesus. So ungakhatheki kwi-community yakho xa ubona abantu befana nawe. The question is, which kingdom are you in? Ngoba ungathi uhleli nalo mntu wakho kanti he is an agent from another kingdom. That is why iBhayibhile ithi on the last day bazothi bebabini ebhedini uthathwe oyi-one ushiyeke omnye, which means kupossible yehlisa kancane ukuba uthi uhlele endlini but nibe ningekho kwi-kingdom eyi-one. Uthi bazothi behlakule egadini likhali ilongo ukhawule omnye kushiyeke itheni because they are kingdoms. Baba, they will fight against Jesus. But the Lamb will win. Imvana iyakubeyisa ngokuba ingunkosi kankosi. And he says, uzowina hayi ngoba engusomandla. And siyamazi usomandla. Uzowina hayi ngoba elumke kakhulu. And siyamazi uba u-omniscient. But it was omenza awine is that he is a Lord by position and by birth. And uyi-Lord yezinye i-Lords. Ungathi waqhetha umakhelwane ngiyashumayela nokushumayela uthi uhlele kwe-Lord. Athi lemfana ngu-King of Kings. Ezinye i-kings zine-servants. Kodwa uYesu xa ezala uzala ezinye inkosi. But umakhelwane ithi makhelwane namoto but I'm a king. Angekatshati but I'm a king. I'm a king. I'm a king by virtue of birth. Uthi uzowina ngoba a Lord of Lords and a King of Kings. We are going to start a series but of the kingdom of God for the next 6 months. Because we need to understand uba lo mntu say King of Kings uyi-king. Because you can't be a king without a domain apho ulawula khona. Uyinkosi yaphi Yesu? Ngoba kuthiwa into ezokuwinisa is that you have a kingdom backing you up. Siyazi kings of the world, but uyi-king and there is a kingdom backing you up. Ngithanda xa ichaza, he's so dramatic uJohn xa ichaza le fight yokugqibela. Ithi uzobeqhele yashilele mhlophe. Iigqubo zakhe zingcobhozwe egazini. And uthi uzobekhona mna nawe ecakwakhe. Sihamba naye sivela naye. Uthi igama lakhe ngu-King of Kings. Igama lakhe nguthembekile. Igama lakhe ngunyaniso. Asizolwa uqashi-qashi. Sizolwa into esesayanqoqwa. Ipoverty iwethusayo yanqoqwa eCalvary. Isigulo esi sitya umzimba wakho sanqoqwa xa ixazula umqondo. We are fighting from a victorious position. Uthathi xa ithetha ndikunika igunya
phezu kwenyoka nonomadudwane nawo onke amadlotsha kanti zonke izinto zongena phansi kwenyawo. Owakumsebenzi uhambe usithi phansi kwenyawo. Phansi kwenyawo disappointment, phansi kwenyawo rejection, phansi kwenyawo failure. Ngoba awuzuyilwa yanqoba by your king. And wena uthunyiwe by the King of Kings. And you yourself are a king. Abona hayi abantu ababoye ubiza inkosi athi manje bathuse futhi athi mtheni nani ngothixo. Hayibo sathi ndiyiking kodwa tata uthini ngam uthi nditheni ngothixo ninonke niphela omnyana bosenyankweni. Utsho kwindumiso bathi hayi uyasiteketisa vele encwadi kaYohane athi anifunda nangana izibhalo zenu ezithi ningothixo kodwa nizofa njengabanye. Kunento singayaziyo nge-identity yethu esenza sihamba sidelelwa ngabathakathi. Rakatoma yana namate uthi utanifanga na ubuthixo uzala uthixo. He is the Lord of Lords. He is the King of Kings. Barabanona ya hayi siyakufa Yesu kodwa sabantu abakwenzeka ntoni athi yo bantu bam abantu bayatshabalala babethwa ngutilelosho oliswayo emnqamezweni babethwa yinyoka engenamazini babulawa yinto engabulaliyo uthi bayafa ngoba baswele ulwazi. And that is why ecaweni abantu abozeli xa buculo abozeli xa buprofethwa kodwa xa lushumayela kunzima lokuthi amen ngoba lulwazi oluzokuthulula. The truth shall set you free. Akukhwaza nje yinyaniso izileyo. And it as long as yonyanyanyaniso ufuna ukukitazwa imizwa uzochabalala bokuswela ulwazi. Ngathi ngiyaprofetha ngithi anizufane ngoba ngiyazi uthe uchaba yokugqibela uzobhangiswa kukufa. Awuyonto esifazi ikoti emengcwabeni le into efanele siphile ngayo. Kuba kanti ukufa luchaba kuThixo wethu sihambe sisithi phansi kwenyawo. Kaka uphaka upractice authority kanti phansi kwenyawo. Ukufa bebembekele bona phansi kwenyawo. Abade bendilandela phansi kwenyawo. Lenyoka bendileqa emaphuphweni phansi kwenyawo. Ukholo luzalwa yinyani oyikhelelwe wayikhona. Eyoqala inyanga asixelele yona uba we are on the winning side. Ngoba bangacatsalaza kanjani ukuthi ugqibelele ivali zona. Because he is a king. So there is a winning anointing eza nabantu abahambisana with Jesus. That is why athi no weapon fashioned against you shall ngoba kunomgobo elenza izikhali zingaphumeleli. And it is my duty as your father to ugqoqa indlebe kuba ngenxa ibisoyikisa ayithetha uba inobungozi. Ngenxa yoba iugrogrisa ayithetha uba inamandla. The question is, where is your focus? Ngoba bajonge kuYesu, they are radiant. They are never covered with shame. Awujonga kuYesu ihlazwa lihlali kuwe. Ayithemba lakho lunguYesu, iintshaba zakho azikwazi ukonwaba unomphela. So uthi uyinkosi
So iyandinceda ke uba ndim-understand uMatthew 6:33. Ngoba kuMatthew 6:33 bethetha engakasivezi into ayiyo. Ngoba ekuqaleni uze ezelele bakwazi ukumbulala. But lesifundayo ivesi uza as a victorious lion. Edintshaba zakhe zizokhuthazwa. So ngoku ukuthi xa ithetha kuMatthew 6 uthetha engakayikhili lento ayivezi. Uthi bantaba uThixo nguye otyisa intaka. Bengicinga intaka siyasebenza kodwa uthi intaka uthi uThixo. Akakwazi ukuxoxa uYesu umntana ngoba siqhiqa kanjani siyenza. Ayisithi azisebenzi unyanisi uthi intaka azisebenzi aziqashwanga ndawo kodwa zilala zityile. Then aze kwipoint yakhe athi wena ngoba you have always been the object of his love. Yinto yameza bashiya izulu asonyamezela ihlashe wayezele wena. So ngokule vesi usanceda wena uthi intaka zityiswa ngutata uthi wena ubaluleke ngaphezu kwazo zonke. The problem esibethayo is not that is God able. Is are we important enough to him? Kulula ukumthemba uThixo unamandla onke. Kunzima ukumthemba uba uzowasebenzisa amandla for wena ngokubalulekile. So the theme of Matthew 66 uba wena ubalulekile kunentaka. Akubagqitha ijonga ityatyambo. Uthi aziqashwanga ndawo zazenxiba bhetele kunoSolomon. Akubaphinda athi wena uthi mna ubalulekile. So the victory oyidingayo namhlanje uzazi uba usostranger usomandla. Uzazi uba wagqiba ngawe. Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Wakazi ungakazalwa ungakangena esibelekweni samama wakho. You are important to God. Amen. That means when you pray, God listens. Amen. When you walk, God is watching over you. Awulele uthandozela ndilali ndimgadile uSirayeli. Ithi uSathana yayihle bathi wena ubaluleke kangangaka. Abesithi uThixo ndanikela ngonyana wami. Ngoba ndikuthanda. Khawuphakama ngenyawo. Ulandela face yakho engathi nechip ujonga umakhelwane. Uthi makhelwane ndifaka ndimaskara namhlanje. Foundation yami iyilikile kodwa ukholo lwami luqinile. Ukhona abantu alombone emhle xa sokubamba imini yanyibilike ecala lekho. Ithi ibalulekile kuYesu. Ibaluleke kakhulu. Ayetyisa intaka. Ndizotya ndingasebenzi. Ayenxibisa ityatyambo. Andizuthenga epepha makhelwane. Zonxiba iLouis Vuitton. Zonxiba oGucci. Ndithengenza iiflops eStratway. Shout hallelujah. It's not against ukufumana izinto. Kodwa uThixo uyabona. Usababalisela ngento abayiqhelileyo. Ngoba uyamazi uIsaya uthi umntwana uzelwe. Unyana simnikiwe and the government. Umusu semagqiya. So ngobathethayo uthwele igovernment. Uthwele ikingdom. But akwazi ubaveze into ayithweleyo until anqoba ukungcola kwengqondo efuna ukutya nempahla. So i-dimension asathetha kuyo yinto abayiqhelileyo but ungaphatheki the kingdom, the government is on his shoulder. Uyinkosi yamakhosi ngoba athetha nawe. He is the Lord of Lords. Kodwa uthi maqale ndinqobe lento ephikisayo. Uthi abantu benhlanga abaqaquzela abafuna izinto uthi kodwa ke ngokuthi wena Matthew 6:33 fundi. Amen. Jesus.
Ukhona indoda eyathetha into ethusayo sisitongayise. Amen. Ithi ngandimncinci. Bungena ubuncinci David. Akwathi kodwa sendimdala. Which means ezinye izinto sizenza ngoba sibancinci kukholo wethu. Amen. And the highest level ye-immaturity ukudawutha uThixo okudalileyo. The highest level ye-immaturity kuba novalo elethe uThixo wakho sezekushiye sezemdala. The highest level ye-immaturity ukutatazela elesithi uThixo wakho worry not. I am with you. So David uthi nandi kodwa ngoku ndimdala. Athi kodwa ndizange ndalibona ilungisa. Ilahliwe akabathi nabantwana babo bahambe becela isono uthi kodwa le nto ndiyifumene ngokukhulu enkosini ngoba ndincinci ndamane ndisothuka ndisithi izolala silambile ndisithi school fees asubhatalwa kodwa ndahamba naye ndathi ndihamba naye ndambona engandiyeki uAbsalom endilwa ndambona egibela ilitye labethu uGoliathi wawa phantsi ndambona engenyusa phakathi kwamadoda angahloniphi endigoba nge-oil phambi kwehlaba sam ndimdala ngoku andihambi ndibuzabuza ndiyamazi uThixo wam. Awudibene nekholo elicataselayo yazi uba lisakhula linyamezele kule level efana ufike kuyo was let everything be a liar but God alone be true. Ubuyithethile ndizoyithetha yaba nokukhula sadizange. Which means ukuba khona kwakho apha endlini ngoba uthi ilungise ithethwa ngalo but abantwana abaceli soka by association ngenxa yoba wena ukhetha ukuzicaweni kunabantu bakowenu abancedakalayo hayi ngoba bezile kodwa ngenxa yoba wena ukhethe ubulungisi. So uhleli apho nje kunamaqithiqithi afikele abantu benxilile ebharini ngenxa yoba beconnected kwenhliziyo yakho athi somandla ngeke ndimyeke afe ngoba umntwana wam ulilungisa. Uthi abantwana babo abaqeyiso ngoba umzali lulungisa. Uya-investa xa kuhlela apho. Uinvestela for abantu bakho. Kunezinto uThixo azozilandelela sungasekho. Athi wathandaza umama wakhe. Athi setatalaza umntwana athi umama wathandaza as a spirit of Christ. Wathandaza ngawa ukudedicate amlanje. Sebolile sonweni. Susays ngokuthembekile. UnguThixo kaAbraham. Awufe uAbraham abe nguThixo kaIsaac. Afu Isaac abe nguThixo kaIsrael. Kodwa vele ukuthembeka. Ezi zinto ke bantu abantu sizoninika. Amen. Kodwa ngiyacela ke namhlanje funda mamundini khawuleza sisilithi. Matthew chapter 6 verse 33. Funani ke tanci ubukumkani bukaThixo. So lento uthetha uba into esenza singakufuni ubukumkani the pursuit of food and clothes. Yonke into ongayicinga uyenze ngecawe ekwenza ungafuni iBhayibhile ukukhangela imali. And uthi bandinithithi lento seze lichole into ebhetela ngoba nizoququzela ubomi benu ubone basebenze adaguge uthi xa ujonga la khanga abantu and every day bombona for 90 years ukhangelana nemali kodwa at the end of ubomi bakho ushare izinto ezintathu zodaka ngoba lento it was never designed to minister to you. And if niyandivumela in 30 minutes ngizonintroduce ubuThixo wayethi xa ekudala wawudalela for what. Amen. Uthi kodwa funani time. Let the kingdom be first. Amen. To the point that Satan ayuzolamba uthi khawume Satan I'm still looking for the kingdom. Amen. Because according to Jesus your needs will be met once you find his kingdom. Ngoba enqobanje is because he's a king and he has a kingdom. And the kingdom embhekishayo imenza anqobe into adibana nazo. So uthi nina nani yekani ukhangela izinto. There is provision where I come from. There is healing where I come from. Seek first the kingdom of God and the things will be added. Amen.
uhlutshwa sisisu khawuleza phambili. There's something moving in your stomach. Yala alokanana. Ouch! Never yenzekayo akusosandla sami ubukumkane endikuwo okubheka igunya endinikiweyo. Let me just take 5 minutes. Come here, I'll pray for you to show you the difference between authority and power to both. I can't make you say by my heart. I'm telling you, or something like or something like that. We are Muslim because we have glory to Jesus. Utifunani ibanjenga amagesi mabagijime bathi bayokhangela umsebenzi wena uthi umsebenzi wami ufuna ukunkani nobulungisa bakhe uthi ngoba xa uzama ungena ngobakho ubulungisa ngeke uphasi bakudinga obame nokunika bona ngokhona izo zakho ulilungisa ngenxa yakho. Sesikhangele kakuhle lento ekuthiwa kingdom. Kune principles ekufanele sizazi nge-kingdoms before siqale sithi sikhangele i-kingdom. Amen. Ngoba sikhulele kwi-democracy. And as holy and as wonderful as democracy is, it is a brainchild of human beings. The Greek philosophers, as I decided after the autocracies are failed, after zonke ezinye leadership systems are failed, but maybe any Shabbat must be for the people by the people. Such you are not democracy. But you can talk about democracy. We call it kingdom. Saibugeli democracy cooler. And the rich became richer. And the poor became poorer. The leaders became corrupt. And the people died in the streets. But democracy is not the system you must follow. It is the system of the world. Yabona njengoba ulila ufuna ukwakha umzi notembeko uzowakha. Ungakhange umbalisele ufuna umzi andithi kodwa inhliziyo yakho uthi iminyaka iyahamba ufuna wami umzi kodwa uThixo ukwazi ngegama uyazi nemithi yakho uthi ngumzi. Hlala phansi. Amen. I was saying something like show me or something like that. Zotet. One. Show me guys. 7 Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is kind. Funa ubukumkani bami. Ezi zinto uzozifumana ngoba ndingumdali wakho ubalulekile kum. Ngikunika information efalse, ndikunika the best that I have. And the first thing you must do, funa ubukumkani. Yasivele thina sithi hayi sifuna izinto ezinhle. Athi hayi funa ubulungisa bami ndizozizisa izinto. Andina problem uzifumane kodwa sifumana babafumela ubukumkani. Amen. Jesus. Elene mana mana ya lekena. Zuma ya ramata. Lo ka2 February ukhona omnye ozalwa nge17, ngubani ozalwa nge17? Zima la mana. Elene mana. Thetha na. Bani ozalwa nge17 kwifamily yakho? Zima mama. Take over 2 February. Jesus!
nguwe. Ukhona umuntu ozalwa nge-17 akhanti ife ba nge-17 ubani ifamily yakho? Ubani? Uve so wathi ufe. Then kukhona uVeronica bange-17. Veronica njengoba nawe une-problem emtshatweni ufuna ukutshata wena. Uneminyaka mingaki uVeronica? How many? Where is the husband? Ndithetha usithi inkosi yandivezela ipain embambayo apha. I-affecta i-walking yakhe. Iyamphatha le pain. Ngoba ndithetha i-17 nansi ipain. But I see a longing for the husband. Amen. I'm seeing loneliness, longing ukulambela umlini wakhe. Uthi khona le pain. Utsho ngoba nditshilo ngoba into yazi. Ndiyamazi lo. Ngicela uzala nge-17. God is faithful. Amen. House, marriage. Amen. Andithi kungathi uzotshata ndithi into oyifunayo. Amen. Into oyifunayo. Ndithi uzofumana. Andithi ungathi uzokwakha ndithi into oyifunayo. Ngizibalisele nabantu abantu. I'm hearing another one. Another question in single digits, always 6. Just 16? Just 17. Just 17. I'm hearing 6. It should be August or something like that. If you compromise, you're going to take it now. Seek first the kingdom and his nombi. Nombuyero or something like that. Usebenza phesenti besidlanguza apha kube sese ulapha esenti tata. Utata unombi. Ule area khona wazi unombulelo. Come to the Come We are mass. Nombi mbani? Okay. And that's the one. And German Dime Abba, I'm being taken umzi o peach. Kubo weni umzi peach. Nothing L or whatever, but I see a peach house. Lendlini peach and So yes, we are going to take this into account. John and kissing time as a new so you got a funa. It's an invisible kingdom of God. Amen. And to so fumana also dominate. Amen. But enemies will be employing nayo yokito ya. Abasinda babane. In kingdom I find in the country. The country by citizens. When we are going to apply for citizenship, in kingdom, you have to be born. Amen. You are born there. That's why it's called the King of Kings. Oba ujoinile izulu, wathi joiner izulu, uzoba yiservant ezulu. That's why you must be born again. Enzela uzozalwa kule kingdom yami. Kwi kingdom kaThixo you have to be born. Awuyo membership, yi birthright. Amen. Upeach ungu-L. Undibalisele mntanami? Hayi tata umazi lokumazi. Let me zero in on something. Ngoba into ezothetha ngazo i-finances. Amen. Zakhe. Amen. And zi-affecta isikolo somntwana wakhe. Amen. Yandiva?
The Lord hears the cry anayo but finances azikho enough for in-response. Unabo tata. And bafunda kwezisikolo. Like bayafunda. Ngokuthixo uyaveza uba anguthixo walapha. Ukuthi uthetha andimazi nokumazi kodwa wayenyathela kayi-1. Ngoba xa ufikile kule ndawo ungene kwi-atmosphere kamoya kathi angazi lento moya kathixo bazi. That's why xa uhleli phansi you must have that connection. Uba I am a child, Lord. Talk to me, my Lord. And xa ungumntwana uyarespecta xa uthetha notata uthi thetha tata. Ngoba ngoku uthetha uba usele umoya katata wakho ungaphakathi xa usiba uhlonipha umoya ongelayo. Luthi uncedo lukhona ikwekwe ungoku uhleli ujongile umfana awukwazi ukubona the spirit of God. Malini ufumene malini niyakhumbula ikhona nathi imali sithi nathi imali Sunday bathandazela ifamily yakhe ngomvulo ngolwesibili sisi wakho awufumana imali yangafu. Yathi babane khona nemoto zabo bangathi yathi nazi imali bajonge ecaleni. On Wednesday we have into le-100,000. Zingaphi 100,000 bakhe? Tata angazi into ngumama nje wavela Ngama 100,000. Amyeni ngevuyani. Bakandixeleli kwabo Uvuyani ngubani? utata wami. Ufaka utata wakho. Utata. Usegoli ngoku tata. Uvuyani. Utata. Maya ena anga. Jesus. Ubhalele izinto phansi. Hayi tata umazi wena. Uthi uvuyani, uthi nombi, uthi kwabo kuphitshi tata. So unceda nami ngithe ecaweni. Awukazi tata. Bangaseqala thina bangani. Jesus. Uba ndineyo mali nithena beno sithengela ibhanoyi pha. Bangemali yokubhatala abantu ba uphakame uthi no. Hayi utata ndiyakuhlebela tata ndizalwa nge-2 kaFebruwari unomakhulu ohlunye sisiso sekhaya andifike ecaweni zophamata ndazi. Basiqala i-series besi-actors besi-millionaires. Foolishness. But I see the love of God. Amen. Visiting. Utata uvuyani. Amen. I see sugar diabetes. Unayo tata. Bangathethe nabantu abangekhoyo. Ngoba abantu kulula bathi hayi usiyapha ecaweni ndifuna athethe nabantu engena khona engenibasi nangenhlahla. Uba ke nathetha nawe ngumuntu endimaziyo uvela uthi tata uyaxoka uyamazi. Neswekile. Utata. Yes. And I'm seeing an issue with immigrants. Amen tata. I'm seeing an issue. Amen tata. I can even list them. There's a problem with the eyesight. I'm seeing an issue with immigrants. And the Lord says, once I don't, to was a petrol station because there's a and I'm seeing a petrol station in front of me. Also, there's a garage. Animals? Okay. Also, I'm seeing. Also, there's a garage. Seek ye first the kingdom of God. Over Pilate. As we are forward demons. Amen. To you soon. Oben go ala. Ingi rose is a little. Amen. Ati ukukali ba mo bala. Yani babo ba mo ukukali. Amen. Ati uPilate athakeva. Ati ngakhuluma inkosi na. Ati uchini ndiyo inkosi. And for this reason I was born. Amen. Ati ba iprove is that he is a king because the first concept of understanding kingdoms is the concept of kings. Amen. Because a king I find in a president.
One, a king can never be voted in. Akavotelwa. That's why namabandla ethu singenamandla. That's why mfana kangazange ecaweni uYesu ukhona bazoluza because you feel ungathi ujoin political party ngoba ibandla elithini. Amen. Kanti iking ayihambi ngevotes. Akacanvas ka prophet awuchithi bomama akacanvas ka ithize xa unceda wena akavotelwanga. So the Bible is eating your throne, oh God, will last forever. So Yesu will be a king forever. That's the first concept in the kings. Number two, the authority of a king is a birthright. Uyazalwa uyinkosi. There is no king engazalwa bloodline ye kings. That is why at Matthew chapter 2 verse 2 when our 2:2 uthi, where is the one who was born king? The wise man. Uyesu wazalwe inkosi. So for us to be kings also, uthi you must be born. Amen. The principles ezosinceda xa sikhangela ikingdom injani ikingdom ilawulwa umuntu ozamvuteliyo oyohlala inkosi naphakathi uzelwe eyiyo nathi sizelwe sizikings. Number 3, kings can never be voted out. Amen. He will remain a king forever. Yes. Amen. I'm seeing that as a garage. Amen, Dad. And it's total garage. Amen. And if we are going to which as much as ukhusela kule garage ukhona nemali zakhe apho wayisebenza khona wayewasebenza kube imali or whoever wasebenza nje egole mali ukuza undibaliseba wayisebenza mali hayi tata umazi ngokumazi ndithi wayisebenza kodwa ndithi ndibona igarage total apho khona into ezokwenza ndibona khona. Amen. Jesus. Yes, Lord. Ndikule mali zakhe i-compensations ayosho nawuchazela khawuthi ijonge ndithethe nawe bakayivi iprofesi ndimnika ndinzulu. Amen. Amen. Kunemali zakhe. Tata. Ndibona iiteam zabantu besuka kwimali bekhangela abantu ababesebenza imali bebasabisa amaphepha babona imali zabo zizophuma hayi ngoba ethandaza kodwa ngoba wena usebenza. What kind of God you can tell me that uthathe igama lakhe nguvuyana wayesebenza imali? Amen. Kule ithetha tata yoba kukhona abantu ababelelantsika amagama utata nje kwayisebenza imali kwenzeka lento ithetha ubani tata wami utata wakho ufike ukubona amagama imali zakhe uba against ukuhamba nothina. Ukuhamba nothixo unekingdom ebenyusha. Amen. Ungayifumana le breakthrough lotata engandazi nongazi. Which means ikhona le uthi notata wakho. So uyithatha by force mama unceda utata wakho. Simbiye kumalume wakho. So notata wakho wayesebenza imali njani? Then kanti kunabantu abaphethe amaphepha wasayina naye employment whatever ne-health whatever ne-retirement whatever ndibona kuzi sections zezinto ndinganento yenyawo kuvuyani phana kutata notata naye. Take it. Hayi abathandaza babona nguwe osecaweni isebenza kanjalo le lamntwana wayengayanga kuYesu utata wakhe waya kuYesu wathi umntwana wami uyafeka wathi uYesu uphinde uzophi isebenza kanjalo le ayidimba azi umuntu wakho awuzile elapha enhliziyweni ngabe kuthanda. Amen. What kind of God is this? Amen.
Are you hearing Pinky? Ubani Pinky? Awumazi Pinky? Pinky. Uyintoni kuwe? I'm hearing Pinky. And our head Pinky. Precious. I don't know if you're gonna stand up. I'm seeing a picture of your private part, but not sexual. But with private part, I see something growing. And something coming out. Open is this. That is? We can go. Oh, my phone here on you. The prophet, another man of God. I'm here to say you can't. But I. And Abu Bakr, they are now in the cabinet as you can. You politicians, we know with resounding that face a group or Chief Justice. Abantu bakhu umuntu ozishmayelayo nje uyaphaka. Amen. Basi president asisuka sifone sithuba hambi size uthatha thathe Uganda bazokuba bonke bayiwinile election bonke basehlangene. There is grace for employment. Or to call it a pants. So, then I prophet look up. Then I testify and I told up. But no, I call family. Niyakhumbula ngathi ekhapha wabela apha ethwathuza ephachile eselusikisi athi thusa umbekela indawo eqini ungaphamisa usikisi uphamisa ikhapha ephachile usikisile nyani waprofetwa ndini ndandikwazi ndandiqala ukubona okwesibini ngaprofetha ukhona umfana befana ba uyahleka nawe ke mina uqala sothetha andizumosha one prophet uba apho ndizoqala khona ndizawuqala kwi-retail yes awuboni kakuhle ubona nje indawo esisiteji khona belungu khona nolwandle kule ndawo endiya kuyo endizosebenza kuyo nyani ndabizwa ke eCape Town uba mandiyoqala uphangela. The Spirit of the Lord says there has to be a man I connect you to. But you are young, manzo they have chatted some muntu when you are muntu. So as more ithini situation yakho emchatweni. Oh ayikho. So and emotion can connect nomuntu. Into ikhalelayo. Libala ngeumuntu sizojokiwe lesi abantu uzobecela lo wamlimazayo ngathi into ezamehlo hayi ndithetha ngalo ingxaki awumboni lo wazayo bamhle kanjani athe umuhle bobuso umhle bekhisi amen I see umfana omanditubhuki amen yeah umnyama nje Dove kubhakala idibane umhlophela umnyama amen so xa ubuye masithi uyachata but you have to receive it mama and be forced the prophecy uyafuna ukuchata amen Jesus employment it's promotion Ngine issue encinci uhlala khona.
I need to help you in the name of Jesus. Amen. Because somehow yenze a way. Mana ithetha abuhlala khona. Amen. Jesus. Ndifuna mntanam xa wonwabile ngapha kube khona i-development ufuna wakhe Amen. but ngoba ndifuni into endiyengenza uba ndimxelele ngoba ndizowethuba nenza ntoni andithethi into engangenwa ngumoya ongcwele. Xa seyingqinile ndiyapetsula ndingamnika ndingayithatha kodwa the secret is the same uzomnika. So ngondiphuleyo ndiyahambayo I'm trying to figure out why inkosi zokuncedisa na ukwakha. But ukwakha sendizama uba ndizothetha uba fanele wakhe wenkani ulungise into ngapho bekhona i-development. So inkosi once ithi ewe ndibuye ndikujonge sendinekhono isebenza kanjani. NoDavid uthi ndiyena athi ya athi madoda masiyenziswe qho. So uYehova njengoba ndithetha nawe it means ufuna ukuncedisa wakho. Oyifunayo Utazinto ndiyifuna ekhaya. so into uyifuna vele walapho. Amandivendiyeye besithi imessage ndiyipakishile abantu bukele yasegqathula imessage ndithitshile pha. Ndiyayivala andititshe nyani bukele yasekuseni mandivendinincede nje isebenzi. Hey umoya obhlokha umsebenzi bomntu bafana. Ukhona uphinki le family. Somewhere, khona uphinki somewhere. Alabudibana ngathi but I'm hearing, I'm seeing, but don't stress. Khona ukonetha nephinki le family. I'm telling you. I want you to bring. I need a man's water. Oh, Jesus. Now, xa sizoya emzini lo muntu esiyothandaza ngaye sekutshiwo uba uzohamba. Xa sisiya khona apho siye sithini sithandaza uba makahlale okanye someleze abantu bahla ahambayo ahambe abantu be-right ngoba sonke sizohamba senza kanjani? Athi masomeleze nabo ngoba i-caution endinika yona but sizothandaza uba makucale ixesha. Into endiyoyikayo ukuba umntu kulunge agqibe yena angalungisi xa seli-right aphele esiya ngeqobulisa endaweni ezafuna yekuye. Ngoba sometimes somandla ngenxeba yakhe uyakwazi ukuthi ngoku it's enough izophumla kube kuse-right. And if asina wisdom sinyanzele umuntu uyakwazi ukuhamba aphile ngenani semusha. So nathi besoyenza ngenxa yomnyebizi zomntwana wakhe sizothandana because nayiluthi ixesha. Enjoy. Yabona ngoba into eningayaziyo sebegqibile uba bafuna ukubuyisa kwale COVID. Kwakuzobani the wealthy, the rich of the world. But abakadecide ukuba bazoyibiza liphi igama. But bafuna ukuthi xa beyibiza bathi uzoyiva ngoba beyichaza ifana cwatse ifake imask bathi ingaphumi yonke into bafuna ukuyenza kunomnyaka. So that's why ndithi masingalili kakhulu asazi banithini and bazothi i-West but yona isebenza nge-fear. That's why you need to be taught the kingdom more. Basically, the spiritual, the more sisoyika. That's why I'm trying to say TV bazobhala numbers bafaka like 2000 enzele the more sisoyika the more iba namandla. So we need to teach you another world esiphila kuyo emngiyile. So we need to stand as the church and we block it. Amen. You say the sickness abathi yeza izofana towards it. But isolate
So we need to pray as the church. Amen. It's just so you go in peace. And we pray the Lord moves it. Amen. That He is off. Amen. The prophet is a prophet. A prophet. Let me bless you. So be encouraged, my daughter. Zibalisa lento yesisifo ngoba ngizamuveze ba ingenzeka. Ngizamuthetha with wisdom uba aba bantu baphile bestrong bawugqibile umnyaka ngaya ke. Athi lo begula esibhedlela ahlale aphile ixesha elide. Ubomi bu-straight nje. So our prayer must be that, Lord, where are we going? Masingathandazeli ukuhlala. Abantu masithandazele uba asihamba lapha singene ubukumkani. Amen. Ngoba lizogqithela iphakathi. Amen. Lift your hands, let me pray for you. Kanye nawe Koshi yami Kanye nawe Koshi yami Kanye nawe Hikaya Kanye nawe Kanye nawe Oshiyami Kanye nawe Oshiyami Kanye nawe Look at this. John says, if so, Tandas, I am posted as better and it, and about Fumba my old job. And it is the more than me, but the fun we are. It's a morning kutas and if that it celebrate. Mama standards. But I'm full of tool and I equal any cash and the ansitive impression any care for Yena, over 1 years to crest and all called a Palugula, which you get wish. So each joy and deny you nothing cut away, but I won't you know I'm telling you to crest. Amen. And any leads where if the teacher of the kingdom is one by the agreed. The best blessing of our delay women with salvation. But a food like a child salvation, yes, who may be now. Amen. So do not be the lawyers in the kingdom of God, but I'm calling you, I'm calling you, there is joy. Yes. Now, the problem, is that it is our answer and so we. Amen. Kodwa fanele change language yethu. Amen. Ngoba ndibona kwayena umama wakho noba engathethi kuni sethetha idefeat. Amen. Uthetha ukufa yena. Amen. And the Lord is showing amazwi akhe uba sebuilding. Ngoba uthetha lo nto. So uncede uba ndithi man of God, i-immaturity mhlawumbe ucheck ngale ndize hayi akazufa. Kanti ndibonanga zonke i-angles but uthini yena ngomlomo wakhe ukwephi position spiritual usindisiwe na. Amen. So now we have to pray and cancel amazwi. Uyayazi loo nto akangabasele nto umama wakho andifonela but I hear she's talking uyahamba she's already crying as if uhambile. Kanye nawe kawumlamba notati ngoba moya Koshi yami
Now I am seeing because I'm seeing uphila exabana nobhuti wakhe omdala. And I'm seeing it's going to happen because I'm seeing unguye ozogijima uphila eqokelele izinto. Ndithe xa ndithetha ndabona iprogram. You see, the church is needed. This is what we are here for. Abo bantu abangenathemba abahelpless. Sibabantu bakuthi kukubi kanje siyibonga. Imagine yona pain mayingabonakali yonke lento ethethwayo. Amen. Uthi no mfuthisena kahle. Jonga because yasivese siyakwazi basomeleza. Amen. So phakama ngokusenza amandla ethu sithanda we are a kingdom. We are not a church. We are a kingdom of God. Amen. When we pray, the kingdom backs us up. In authority, let me explain it to you. What is the gunya pes ati ni amandla pes wenyo. What is the gunya pes wenyo ngalo badudwana namandla onke ocha. Igunya into oyinikwa yi-government yakho. Amen. Whereas power is ability to do. Amen. Now, intombazana enomzimba nomncinci eyaqashwa i-government ye-Republic of South Africa kuthiwe wena uyi-traffic officer unegunya lokumisa imoto noba ngenamandla okumisa itruck akanamandla okumisa itruck tayima phambi kwetruck ingamtyhifisi but ngenxa ye-kingdom ngenxa ye-badge ne-uniform uyakwazi ukuthi itruck ithini ime ayimiswanga ngamandla. Ngobani kuba ekhetha ukungami yena uthatha i-number plate then i-country yona enamandla iyakwazi ukumthatha lo muntu imfine okanye imsejele. So i-authority yendoswa yi-power ye-kingdom yakho. For the kingdom of God is not words but power. So xa ndimile ndiprofethe angobakhusela abantu ovusa into ofileyo angabakhusela abantu ndinegunya yoba ndiprofethe. Into endithethayo is backed up by izulu elisebenzelayo. Igunya lelamasatha ngaphuma amandla kawamoya kaThixo. Explainela siyongo uba ayikho complicated. So lo mama nditsho nepolisi masimyeke umama ipolisi indoda alinamandla owugcine ejele for 40 years. Amen. But i-country iyakwazi ukugcine for 40 years after ubotshwe ipolisi. Ithi guilty i-country ikufake ejele. But ipolisi abelinegunya lokubamba xa ubreaka the law of what the country. Amen. So ipolisi alikufake ejele and then beligunya elimpermithayo uba makakufake zankosi. Kube ipower ye-country ukugcina phaa ejele ukuthi ufuna uphuma ungaphumi. Sinjalo ke thina samcela uYesu. Sinikwe igunya phezu kwenyonga nonomadudwana. Xa ingafuna ukumamela there is a power of the kingdom of God. That's why ifike egcwala amadimoni ethathalaza adelela wena but i-kingdom iyavathela xa idelela. Nesigulo sikhothama kwi-kingdom yethu hayi kuthi. So abantu abathandazela abantu abajonge bona kanti then when it comes to power, it ke wena uzofumana amandla when you're king umoya ongcwele ezohlala kuwe. So amandla ngowakho ngawamoya ongcwele ohleli kuwe. Into ke yakho ligunya. So when uthetha ke gunya uthi phila amandla aphume kumoya the king aphilise.
ungayibamba le nto uphinde woyike kwa ndithetha libancinci kangani ngayistopha le nto nibona ababini lithi utata makaphile another year. Because alithethi ngepower yenu. Amen. Nithetha ngegunya you are authorized. Amen. Ipolisa lagxothwa emsebenzini noba beli-perfect liyayazi icrime injani alikwazi ukubopha ngoba lisenagunya. Ngoba igunya labo linikwa yintoni? Ikhantri. Awuzokuba lingabafithi bengaka alikwazi ukubopha ngoba fanele liqashwe yi-government. I-government imnika igunya uba ngiyobopha abantu abaphula umthetho wethu. Xa bebaleka ipolisa liyafowuna libani lithi akasekho ebhizana kuthiwa hayi useDurban ufowunela abanye abantu abasebenzela the kingdom ngoba yikho personal kingdom. Lithi nanku umuntu unje nanje useDurban kuphakame abanye abantu. That's why there is no distance in the spirit. Andithetha into apha the kingdom of God iphethe all over the world. Nyanceda ube Japan ndime apha. That's the power you have. That's why funa ukukumka. Your authority becomes valid ngenxa yekingdom okuyo. But the kingdom of God is not words but power. So I will pray two things. Ogqirha bamnike i-sedatives awuyazi loo nto ne-muscle relaxants and discuss. There's a conversation ethethwayo basemtransfere na aye ngapha okanye aye ngapha emthathe. Omnye uthi hayi makakhulu bagoduke, omnye uthi asimgcine kancinci simobserve sithi kodwa ndithi ninegunya nothi nani nam ndinalo igunya yoba nithethe nothi uba Nkosi sayistopha le nto. Ngoba umama sethethe amazwi amangaka athi kuyaphela sithi Nkosi yandisa then thina sizobelula izandla sithandaze nani. That's what the church is for. Sithi amen umthandazo wenu. That's why ithi iBhayibhile I can pray for you but I cannot do your praying for you. But you must pray without ceasing. Ndiyakwazi ukukuthandazela but there is a prayer you have to make yourself. Hayi andithethi nanonke nivakashini zomkweli isho ndithetha nabantwana bebandi sizosebenza wena wasibule igunya emangeni yasothandaza sobopha izinto. Sobopha izinto. Inkosi imthathile sathi itsho ekhaya beza ngaboni lento ndizandidala dala ndihamba lehle athi umuntu besesegqibeleni aphile athi umuntu besesegqibeleni afe kodwa instead abantu bathi kudala begula bazojonga lo mfundisi bamcela esesegqibeleni bathi lo mfundisi akayonto kudala sathunyiswa ngesikhohlela abantu umuntu ovawafika umuntu usekhelile uthatha ixesha uthandaza aphinda azolwa wena futhi. So that's why abantu abangenza ba insensitive zamuniversela ipicture epheleleyo. Yabona? Ba oyena nto othethayo namo izulu nalo liyavuma uba hayi usame right uba ngahamba ngenxa yesiqandi sakhe kwamoya uba ucela uYesu usindisiwe. Because I see 3 friends zakhe eziselayo azothi esophila ngibone phethe ibhotile futhi esela. Thethe ifende ezi-3 zatata eziselayo. Niyazazi? Amen. So yabona ukuthi kulobulungu. So anizamba emotional, I'm standing for the kingdom. They must decide. You have authority and will stand. But what I refuse banning and improving perform ngabantwana belibandla. We refuse here. So no, which is mama, let's try. Amen. So before we pray now, you have to be mature. I know we behave but in each one we use on the demands more than abanye. Because I'm going to peel as a piece. Say I don't go to this man here to peel a shame. Because I'm going to be some then I see such a sign.